Tin ku bisa ku en bèrdat nos a lansa un kampaña mirando e echo ku nos ta drentando e último simannan di e aña aki, kaminda pa nos ku ta manehá e sifranan ta konosí ku e último luna di aña hopi bia tin sierto formanan di kriminalidat ku tin un tendensia kresiente. Anto den e kaso aki ta ladronisia di outo, Kasonan di atrako, kasonan di ladronisia den kas i ladronisia den negoshinan. Anto awe nos ta kinanan kaminda nos ke pone atenshon riba e fenomeno di ladronisia di outo. Pero e intenshon pa boso pone atenshon riba kada un dje puntonan ku bo menshoná i den e kampaña aki? Sí, ta e intenshon pa e dianan ku ta bai sigui kinanan nos dediká atenshon na kada un di e temanan aki i kua ta e tepnan ku nos lo por duna komunidat pa asina nan mes por protehá nan mes pero tambe nan propiedat un tiki mas mihó. Awor e tópiko ku nos ta tratando awe, ladronisia di vehíkulo. Kiko ta e meta ku bosan tin di e kampaña aki pa ku e parti aki? E meta ku nos tin ta pa konsientisá doñonan di vehíkulonan kiko nan mes por hasi pa evitá ku nan ta bira víktima di e forma di kriminalidat aki i den kaso si nan bira víktima tòg, kiko nan lo por aportá kuné pa yuda nos yega na solushon di e kaso mas rápido ku ta posibel. Señor Burnett, abo ku ta e persona eigenlik enkargá òf na kabes di e tim ku ta atendé ku e parti aki, ladronisia di outo, kiko esaki ta awor aki den nos pais? Kon grandi esaki ta mas o ménos? Bon, el a bira manera bo sa un gewoonte. Anto mi ta kere tin tramenti sèn tambe tras di e fenomeno aki ku malechornan ta kue bo vehíkulo i nan ta hasié di nan. Sea nan ta plum'é òf nan ta buska moda di hasié legal pa nan sigui us'el. Dus ta p'esei tambe nos ta nos tin un team dedicated pa e fenomeno aki. Nos mes ta tuma tur aangifte, nos ta aktivá riba yamada di Centrale Post ku un outo a wòrdu hòrtá òf kaminda el a wòrdu hañá bèk pa nos por hasi nos investigashon mas lié anto efisiente posibel. Bon, mi ta imaginá mi ku eigenlik e ta difísil pa bo bisa oke a yega sero kaso, pero kiko por hasi pa minimalisá mas tantu posibel tantu hòrtamentu di outo komo sa nan ta kita piesa di bo vehíkulo? Bon, mi ta kere e kos prinsipal ku kada siudadano aki na Kòrsou tin ku hasi ta bisa, Tende, ami tin ku protehá mi vehíkulo. Esei ta e kos di mas prinsipal ku nos tin ku hasi. Tuma e responsabilidat di bisa, Mi tin ku protehá mi propiedat pa niun hende no pone mi den un situashon ku mi tin ku pèrdè mi vehíkulo, anto hañ'ele un kaminda tur plomá òf tambe keda sin hañ'é nunka mas. Pasobra kere mi, di eksperensia mi ta mira kon doloroso e kos si ta ora ku un un hende topa nan vehíkulo den tal situashon, mi tambe ta biba e momento ei ku nan. Awor, kiko ta e e e e meta eigenlijk ku bosan tin dus den den e kampaña aki mes pa mas tantu posibel kiko e hendenan por hasi eigenlijk pa oke kuida mi propiedat? Sí, korekto. Wak, mi tin ku splika promé k'esei. Wak, kompará ku, laga mi kompar'é ku atrako. Tin un konfrontashon di e malechor ku un hende. Anto esei ta un ta un start kaba ku e hende ku wòrdu atraká i por bisa nos hopi kos. Nos por kuminsá kana ku e investigashon hopi lié. Pero den mayoria kaso di un ladronisa di outo, ora e malechor ta hòrta e outo i niun hende no ta mira. Bo e no ta konfrontá niun hende pa nos por kuminsá mesora. Mester e koperashon di komunidat. Pasobra ta dura manera un tres kuater ora nan pa Bo sa pa ora e na sa ke ora un tei mas, e ora i numa nos ta aktivá. Dus esei ta difikultá e investigashon, pero nada no ta imposibel pasobra nos a yega di anto nos ta bezig ta deteniendo hende ku ta hòrta outo, pero nos mester koperashon di komunidat pa yuda nos. pa nos por dominá e hòrtamentu di outo aki, pasobra algu ku a pasa último ei, ku un siudadano ta mira un un hende ta sali ku un kran, ta sali ku un kaska di outo for di un kurá, el a yama nos, nos a aktivá mesora bai haña tur e piesanan motor di e outo ku a sali riba kran i den kurá dje kas. Dus ta bon pa bo loke ku bo opservá, si bo loke ku bo mira, loke ku bo sa, si tin garashinan klandestino den bo bario ku bo ta mira ku tin desaroyonan dudoso ta tumando lugá, dal nos un kòl, anto nos ta aktivá riba e tipo di situashonnan aki. Awor, señor Bernard ta duna un par di tep interesante pa esnan ku laga nos bisa komunidat pafó. Pa yuda koperá, yuda pa un kuerpo polisial. Awor ami komo un doño di un vehíkulo, kita ta kiko ta algun dje tepnan ku mi por hasi òf loke ku mi por hasi eigenlik pa kuida mi propiedat? Korekto. Nan mi kuminsá na kas, mi ta kere ta bon ku si bo por stashoná bo outo den kurá. Anto si e ta posibel, pasobra tin kaminda bo no por stashoné den kurá, bo tin ku lag'é afó. Semper bo outo mester ta di lòk. Iluminashon den kurá òf kaminda bo ta parker bo outo ta hopi esensial. Den kurá di kas, kachó, mi ta kere nos mester ta konsiente ku esei ta un di e promé situashon den bo kurá ku ta alertá bo ku hey tin deskonosí den bo kurá. Nos tin ku kuminsá apresiá, balorá i kuida nos kachónan na kas. Bo por tin kurá, pasobra ora un malechor penetrá den bo kurá no e tin ku sali ku bo vehíkulo. Bo por tin kurá ta esensial pa bo tin kandal diki, bon kadena i tambe ora ku e parti di porta di kurá ku ta traha ku motor e mester wòrdu zodanig instalá ku nan no por saket feireel hal'é sali ku bo outo. I nan mi ta kere e esun ku ta las tin ku hasi un bon trabou pa ku nan no por tel e hala e porta sak'é feireel pa nan sali ku bo vehíkulo. Remote, mi ta kere nos ta pone hopi riba e zonneklep di e porta di kurá, anto nos ta baha Bai lag'é paden tambe, e koi ta desastroso. So nan ta penetrá den bo outo, usa bo mes remote, sali fe bo kurá. Ta kosnan ku a sosodé. Ora nos ta riba kaya tambe, iluminashon, parker bo outo kaminda tin hopi aktividat di hende, anto no laga kos balioso den bo outo. Kosnan manera telefòn, laptop. Joyas. Pues esei ta bira atractivo cu hendenan cu ta pasa wak den auto, anto una bes cu nan ta den, nan ta bai cu bo vehiculo tambe. Tin tendencia tambe cu nos ta yega un caminda den auto, e ora ei nos ta, e mi laptop, mi tas, nos ta bai pone bou di stoel of baha hink'e den baul. Kere mi, hendenan ta core observa of nan ta para riba un parkeerplaats Of kaminda tin un aktividat grandi nan ta para opservá wak ken ta hasi e fayonan ei pa nan por hasi bon uso di e oportunidat ei. Ora nos ta bai ku vakansi, hopi hende ta laga nan outo den kurá kaminda no tin niun hende na kas. Nos ta haña hopi situashon kaminda hendenan ta bai afó laga nan outo den kurá ku no tin niun hende, nan ta pèrdè nan outo. Ta te dia ku nan bin bèk, nan ta bai duna nan gefte ku e outo no ta ei. Despues un siman, despues un siman i mei. Tur eseinan ta difikultá ku nos por haña bo vehíkulo bèk si òf nò. Kiko nos por hasi? Tin hopi aparato ku nos por usa pa stroba e malachornan aki di bai ku bo outo. Nos por kuminsá for di un stuurlock. So hopi hende ta kere den dje, pero ami ku yega ku mi ke hòrta un outo, mi mira un stuurlock, anto un sin dje, mi ta preferá bai esun ku ta mas fásil. Anto depende bo budget, pasobra no ta tur hende por tin e budget pa kumpra e aparato ku ta mas sofistiká pa defendé kontra di e malechornan aki. Bo tin tambe e sistema di killer switch. Bo ta pasa un waya for di bo motor bin den bo vehíkulo. Ke men boi tapijt pasa bini, bo tin un switch den bo outo ku bo so sa dje, ku bo ora bo parker bo outo bo ta. kita koriente for dje outo. Nan ta mula e outo ei te mañan mainta sin por starte. Bo tin e sistema tambe di GPS, ku for di bo telefòn bo por sinta wak ora bo ta den kas, bo ta na un restaurant, bo ta den movies, bo ta subi wak, ah mi outo ta pará den parkeerplaats. Si e move bai mes, bo ta bai un icon, tap, bo ta mira ku bo vehíkulo ta moviendo na unda, anto nos por mobilisá asina pa yega na bo outo. Paso GPS tambe ta tin un biaha ku nos a yega na un un e hende ku a pèrdè outo a dirigí nos kaminda e outo ta, nos a bai haña dos outo mas. Si no ta tres, huntu ku esun di e esun ku a pèrdè outo, e tresnan tabata plumá, pero esun ei, dor ku nos a yega rápido, nan no a logra di plum'el. Pasobra nos tin ku laga e malechornan ki sinti ku tende hopi hende kuminsá protehá nan outo. Anto nan ta bira dudá e ora ei pa kuele si òf nò. Pasobra mi sa di nan, kiko nan ta hasi? Nan ta kue un outo, Pone para un kaminda wak ku tin reakshon mesora, ah no e outo aki nan bin, ke men di en tin GPS. Anto nan ta tuma nan tempu hasi loke nan tin ku hasi. Nos tin e parti tambe di immobilizer. Outonan riba 2018 bai ariba ta bin ku immobilizer. Esei ta bin un chip Den e yabi kaba ku ta pone ku ora e yabi ei no ta den e outo, e outo no ta start. Mayoria di nan ta, pa mi no bisa tur, ta push button. Si bo no, bo outo no ta bini ku immobilizer, tin kompanianan na Kòrsou aki ku por instal'é pa bo. E ora bo ta yega komo manera un yabero na bo yabi, si e no ta den outo, Niun hende no por bai ku bo outo. Dus ta esei ta e e sistemanan ku tin. Anto kere mi, hopi hende ta pensa ku e sistemanan ei ta karu, nobo nobo por ta ku nan a bini. Nan ta karu pero hopi hende, hopi kompania tin e tipo di servisionan aki ku tin kompetensha, anto e preisnan a baha. Kere mi ke men di aserká E kompanianan, mi bo menshoná nan awor aki, pa abo tuma e responsabilidat di bisa ami no ke p'e malechornan hinka mi den e situashon ku otronan a pasa kaba. Mi ta kere nos tin ku siña di sierto situashonnan ku a pasa den pasado. Señor Rosalina, e tur e puntonan ku señor Barnett a trese dilanti ta puntonan hopi importante. Ku tòg mester purba yega serka mas tantu hende posibel. Ku e kampaña aki di ki forma bosan lo bai trese e informashon aki serka esnan ku ainda no a yega serka dje i bosan lo aserká sierto gruponan, por ehèmpel, kariantan tambe? Ok, esaki ta un hopi bon pregunta. Mi tin ku bisa ku nos ta pone tur e tepnan aki den un foyeto, anto nos lo Post nan riba nos Facebook página kaminda ku komunidat di Kòrsou por tuma nota di dje anto por sigui tuma e medidanan ku ta relevante pa evitá ku nan ta bira víktima di kriminalidat. Manera bo bisa, por ehèmpel riba retnan sosial, ta intenshon pa bosan distribuí e foyetonan aki tambe? Sí, na momento ku nos ta duna informashon, nos lo distribuí nan i naturalmente nan lo ta disponibel tambe na e warda di polisnan ku einanan e siudadano lo por disponé di nan. Señor Barnett, un punto tòg ku mi di outo afó òf outo kibrá, si nan ta trese ladronisia di outo. Si mi ke kumpra un outo second hand na un lugá ku por ehèmpel no ta un un dealership òf un kompania registrá ku ta bende outo second hand, kiko mi mester tene kuenta kuné? Sí, korekto. Òf laga nos bisa riba Facebook. So hopi hende ta hasi uso tambe di Facebook pa bende outo. Mi ta kere nos ta nos ta kustumbrá di konsentrá riba ey e outo aki ta nèchi òf e outo aki paden ta luho, e outo aki ta kore bon. Pero mi ta kere yega tempu tambe pa nos por konsentrá riba tende e E chasis di e auto aki, e chasis nummer, ku bo ta yele bou dje stul di chauffeur òf na e ban ora bo den ban di porta di chauffeur e ta kuadra ku loke ku tin riba e keurigskaart. E number di motor e ta di skrap, nan a frimel na dje ke men di mester konsentrá riba e tipo di kosnan ei vooral ora bo ta kumpra auto second hand. Sí, nan por yama nos riba e number 724 6230 i 724 6232. Esei ta den oranan di kantor, ku ta ocho pa kuater, i despues di esei via di Centrale Post, pasobra nos ta kore un sistema di piket. Na Centrale Post ta yama nos i nos ta bai direktamente kaminda e outo a wòrdu hòrtá òf kaminda e outo a wòrdu hañá bèk. Señor Rosalinda, mi ta laga e último palabra na bo pa trese bo mensahe dilanti na komunidat. Bon, mi ta kere e promé responsabilidat ta na kada siudadano pa protehá loke ta di nan. Bo propiedat ta bo responsabilidat na promé lugá pa bo sigur'é. Abo sa kon duru pa traha, abo sa kuantu pa sakrifiká bo yega na dje, ke men no tuma asina fásil pa asina bo bira víktima di kriminalidat. Anto mi ta spera ku nos tuma e tepnan ku a wòrdu duna awe na konsiderashon, hasi algu ku nan, pasobra nos tur ke tin un fin di aña dushi, felis, ku nos por disfrutá di tur loke nos tin. Ku nos vehíkulo huntu ku nos.